Hi, good morning. Happy New Year, everyone. Ayan, so, Pantajay, bye-bye. Ayan, so, check na sa may dito, Grand. Charot, joke lang. Libre tika, cottage. Ayan, Happy New Year! Makulimlim na New Year! Ayan, so, dadutiag, di gusto'y banday, ay. Di bye-bye. Yan. Onti cottage dito mismo nga igid ti bye-bye kasi nabagyo jay napalabas nga bagyo. Bagyong uwan. So, kita ang dagi jay. Kita ang dagi ka. Kidis. Na dito igid ti bye-bye. Ay. Happy New Year. Happy New Year. Kat ng pati slippers. Ay. Happy New Year. Ayan. Happy New Year. Ay. Happy New Year. Happy New Year. Ayan ang baby ko. Happy New Year. Uy, naka-live back. Naladawak. Ash, Happy New Year. Happy New Year, tita. Happy New Year. Oh, Jens. Sunam. Pag. Wow, ang breakfast nila. Oh, wow. Pansit Canton. Yo. Mabali naman pala sa... Pero ka, ang gana natin pag-direct siya. Pwede yung akin sa... Happy New Year, ate! Merden! The J-Star, ate. At ni Jomar ni, nakita na ni Jomaran? Nagkita dan? Damo, ate. J. Ay, J ko. Siguro Ang J ko. sasalita na kin Jomar dayon? O natin. Kaya man, ate. Breakfast. Baka luminom daman na. Ha, ate. Ulbang tungtong dalang. Pero sa ate. Ganun. Oh, may libing nga. Agdigdig ko si Baybay. Oh. Philippine West na to. Ayan. Oh, nagadwo. Jai. Masad ano Jai. Banda Jai. Pwede natin i-zoom. Ayan. Ay, ang likod ng cam ko. Wala eh. Pipitsugin lang ang cellphone ko kasi. Ayan. Welcome to Kalumbuyan Beach. Uli karon no kadto semana nagado tao. Ayan. Bye-bye Islay. Bye-bye Islay. Happy New Year. Sa igit ng bye-bye. Just. Miguel, ka mga na.